Нӕ республикӕ дӕнцӕгӕн хӕссинаг бинонтӕй цух никуы уыд. Уарзондзинад, хъарм ныхас ӕмӕ хъӕлдзӕг зӕрдӕйы ахаст кӕм вӕййы, уыцы хӕдзар амондджын вӕййы. Афтӕ зӕгъӕн ис нӕ дарддӕры ӕрмӕджы хъайтарты тыххӕй дӕр. Ахъиты бинонтӕй. Фараст сывӕллоны хъомыл кӕнын сӕм зын ӕппындӕр нӕ кӕсы. Амондджын царды сусӕгдзинӕдтӕ базонынмӕ Алагирмӕ ацыд ме мкусӕг Пелиты Сабинӕ. Бацӕттӕ кодта цымыдисаг ӕрмӕг. Табуафси. Ахъиты бинонты райсом алкӕддӕр райдзаст у. Фараст сывӕллоны цы хӕдзары ис, уый амондджыныл нымад у. Кӕд ныртӕккӕ сӕрдыгон улӕфӕн бонтӕ сты, уӕддӕр сӕ ахуыр рох нӕ кӕнынц. Хистӕр чызг Тарифы ацы хъуыддаджы бӕрнон у, йӕ мадӕн фыццаг ӕххуысгӕнӕг. Сывӕллӕттӕй алчидӕр алыхуызон у, зӕгъынц ныййарджытӕ ӕмӕ сӕ алкӕимӕ дӕр алыхуызон ныхас кӕнын хъӕуы. Фӕлӕ фараст хъӕбулы сӕ ныййарджыты бирӕ куы уарзой, уӕд уым кӕрӕдзи цӕстӕнгасӕй дӕр ӕмбардзысты. Фыдӕбон дӕр сыл ис алкӕмӕн дӕр йӕхи сӕрзонды, йӕхи хъуыддӕгтӕ, фӕлӕ циндзинад дӕр хӕссынц. Афтӕ вӕййы ӕмӕ иухуызон ныхас кӕныс, уымӕ та уже ӕндӕр дӕгъӕл агурын хъӕуы. Афтӕ дӕр вӕййы. Ныхӕстӕ мӕнӕ куыд дӕгъӕлтӕ, афтӕ. Тарифа, Авраам, Марк, Илья, Анна, Самуил, Эрик, Вадим, Вениамин. Сӕ нӕмттӕ дӕр цымыдисаг сты. Хуымӕтӕджы сыл сӕ нӕ сӕвӕрдтой. Хуыцаумӕ хӕстӕг адӕмы нӕмттӕ. Дунесфӕлдисӕг ма сын балӕвар кодта курдиат. Сывӕллӕттӕ алыхуызон музыкалон инструменттыл цӕгъдынц. Зӕгъӕн ис, сӕ хӕдзары чысыл оркестр сарӕзтой. Чи сӕ фортепианойыл цӕгъды, чи гитарӕйыл, чи та найыл. Кӕмӕдӕр та музыкалон кусӕнгарз не рхауди ӕмӕ уал ӕй бахастой аивадуарзджыты къордмӕ. Кӕд нырма ӕвзонг сывӕллӕттӕ сты, уӕддӕр сӕ фидӕныл арӕх фӕныхас кӕнынц сӕ ныййарджытимӕ. Кӕйдӕр дӕсны дохтыр суӕвын фӕнды, кӕйдӕр хӕринаггӕнӕг, амайӕг, ахуыргӕнӕг. Фӕндтӕ бирӕ, фӕлӕ сӕ иу кӕны, сӕ фарсмӕ чи ис, уыцы адӕмы уарзондзинад. Ӕз дӕн тынг хъӕлдзӕг, кӕй рӕзын стыр бинонты уый тыххӕй. Уарзын мӕ хоты, уарзын ме фсымӕрты ӕмӕ фидӕны уыдзыстӕм нӕ кӕрӕдзийӕн ныфс. Мӕн фӕнды, цӕмӕй ахӕм стыр бинонтӕ уой фылдӕр. Мӕн фӕнды суӕвын ахуыргӕнӕгӕй. Мӕнӕн цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ ахуыргӕнӕг уый тыххӕй ӕмӕ ӕз уарзын амонын сывӕллӕттӕн фыссын, кӕсын, ныв кӕнын. Алы изӕр дӕр бинонтӕ ӕрӕмбырд вӕййынц иумӕ. Ахӕм фӕтк сӕм ныффидар ӕмӕ йӕ никӕй бон у фехалын. Сӕ фынгыл алкӕддӕр цай ӕмӕ адджын гуылтӕ. Ахӕм бинонтӕ дӕнцӕгӕн хӕссинаг сты, уымӕн ӕмӕ уарзондзинад сӕ царды бындур у. Пелиты Сабинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.